Paj Huam txiv thov txim. Cov ntsiab lus nyob rau hauv zaj paj huam no thov tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm teb mus rau nws tug me ntxhais lub npe hu ua Vab xeem Hmoob Vwj nyob rau hwm Nroos Tsau, tỉnh Sơn La. Kuj thov txim rau peb txhua leej txhua tug cov uas nej muab paj huam no ntau tuaj thiab. Kuv yeej paub hais tias nej sawv daws muab tuaj lawm ces nej tos tos kawg nkaus li. Tab sis tus txiv ntxawm no yog nws yuav thov teb mus rau nws tug me ntxhais. Zaj paj huam nag hmo kuv nyuam qhuav tso muaj lub npe hais tias pog tu loj khwv tsis tau pub rau pog noj. Yog nws txiv lawm nws yuav teb mus rau nws tug me ntxhais ces kuv thov txim nej thiab. Nej ho zam lub txim pub rau kuv es muab tus txiv ntxawm no nws zaj coj los hais nyob rau hnub no teb mus rau nws tug me ntxhais tso. Tom qab ntawd kuv mam li los hais cov uas nej muab tuaj nawb. Thov nej zam txim pub rau kuv thiab, muaj coob leej ntau tug nej sau sau ntawv tuaj rau kuv hais tias ua cas kuv pheej tsis txawj hais txog nej zaj li, kom kuv hais nej zaj ua ntej. Kuv yeej xav xav hais kawg zaj twg uas nej muab tuaj thiab kuv sau tau lawm ces yeej xav xav hais kawg. Tab sis vim rau qhov hais tias nws kuj tsis zoo li yus lub siab xav thiab, ib hnub kuv tsuas muab lub sij hawm los hais tau ib zaj xwb. Es thov nej txhua leej txhua tug zam txim pub rau kuv thiab es maj mam tos kuv mam mam hais ib zaj zuj zus nawb. Ua ntej yuav hais zaj paj huam ntawm no ces tus txiv ntxawm no nws kuj tau hais tias txiv thov txim mog txiv ob tug me nyuam, txiv yug tau neb los hlub tsis tau neb, tsis txawj ua neb niam neb txiv, nim ua rau neb niam tuag qi muag nti lawm cia neb nyob ua ntsoj ua ntsuag. Vam thiab cia siab hais tias thaum tus txiv ntxawm koj hnov zaj paj huam ntawm no lawm, yuav ua rau koj kaj siab thiab yuav pab daws tau koj txoj kev tu siab hauv koj lub neej me ntsis me ntsis. Zoo siab tshaj plaws li os, yog hais tias kuv yog tus nyob hauv lub nrab xa xov xa moo rau nej txhua leej txhua tug es pab tau nej lub neej kaj siab luag ntxhi, ces nws yog ib qho kev txhawb siab txhawb zog thiab zoo siab rau kuv lub neej lawm. Tom qab no caw ib tsoom mloog txhua leej txhua tug los koom nrog kuv mloog tus txiv ntxawm no zaj paj huam txiv thov txim seb yuav mus li cas. Luag tej ces yug tau me nyuam los cas luag nim txawj sib hlub, hais lo lus me zoo mos muag, lub kua muag tsis ntws tsis poob, nws tsis thooj li kuv lub neej, cas ib leeg tsis mloog ib tug, ua rau kuv lub neej tsaus ntuj, ua kuv tug me niam tab cuab thiaj tau tuag pw qi muag nti. Txiv thov txim mog txiv me ntxhais, tsis paub hais lo twg thiaj yog, ua txiv nyob los tsis txawj coj, nim tsis los tu txiv me ntxhais, cia yoo tshaib yoo nqhis tas li. Txiv thov txim uas txiv lam laus los tsis paub coj kom ncaj nrab, neb niam tag txoj sia lawm tiag, tsis muaj niam cia nrog pog nyob, pog dai loj tu tu thiaj tsheej. Ib tug neeg li niaj hnub no, puag thaum ntxov uas neb yau yau, neb niam tau ncaim neb mus lawm, nim nyob ntshaw niam lub xub ntiag, tsis muaj niam ces tsis muaj noj, tsis muaj tsho ris tshiab los hnav, tsis muaj qab nrog lwm tus noj, nim ua ntsoj ua ntsuag puab ntsa, tug yuav xav cem thiab yuav yws, rau phab twg los yeej tsis ntshai. Txiv me ntxhais me tub tu siab, tsis muaj niam ces noj ib pluag los kua muag nim ntws ntxaum ntxias, tsis muaj niam ces lub xyoo tshiab, tsis muaj nyiaj los xaws lub tsho coj mus nrog lub me khaub ris. Rau txiv me ntxhais thiab me tub, txiv hlub hlub neb kawg os mog. Tiam neej no lam ua neb txiv los twb tsis muab tau dab tsi, kom ho tsim nyog thiab muaj nqis, ua khoom plig rau nws lub tshoob, lub niag xyoo nim dhau zuj zus. Txiv ntxhais mus ua lub me neej, ces ntshe yeej tu tu nws siab, tsis paub piav qhia rau leej twg, ces ntshe nws thiaj li tau coj muab los kos ua paj huam piav, qhia rau ntiaj teb tau nrog mloog. Tias txoj hmoo nim tsis nrog dub, es nws lub me neej tsis thooj li tej Hmoob hauv zej hauv zos. Nws nim nrog nws pog nyob loj, muab pog coj los ua leej niam, pog xub ntiag ua niam xub ntiag. Txiv lub siab yeej tsis kheev li. Thaum uas txiv hnov zaj paj huam tias yog muab tuaj ntawm txiv ntxhais, es nim hais tau tu siab nrho tias loj hlob ntshaw txiv kev hlub, ntshaw niam lub me xub ntiag sov. Muaj pluag noj tsis muaj niam qee, nws lub neej ces tu tu siab. Txawm neb niam yuav tau tuag mus ua me nyuj me kab me ntsaum, yuav mus zaum rau sab ntuj twg, tsis los tshwm ntxiv rau saum neej lawm los tseem tshuav kuv ua txiv. Txiv yuav tsis cia neb ntshaw noj. Txawm loj hlob muaj vauv muaj nyab, muaj neej tag lawm los yog xav tau ib yam dab tsi li cas, ho tuaj tham qhia rau txiv paub. Txiv yuav rau siab nrhiav kom tau rau txiv vauv me ntxhais tub nyab. Txawm yav tag thaum neb yau yau, txiv tsis tau los tu neb hlob, cia neb nrog neb pog ua neej, los txiv yeej hlub hlub neb heev, siab tsis kheev yuav ua tej yam ho tsis ncaj tsam neb tu siab. Tsis muaj niam los tseem tshuav txiv, tsis txhob chim ua lub siab loj, yeej meem nyob rau siab khwv mus, kom yus lub me neej tsheej cuab. Leej twg tuaj txog me qab khav thiaj xav nkag yus tsev os mog. Thov tsis txhob tu siab rau txiv, ho zam txim pub rau txiv thiab. Sab ua niam ib sab ua txiv, thiab yuav tsis pub leej twg hais txiv me ntxhais me tub lawm mog.